base natin nga mga inanigam outfit tungod kay schedule ron sa picture taking para sa moving up katong mga kindergarten learners and sa grade 6 of Buli Elementary School. But before that, I just wanna thank Ma'am Faye Areo. Gitagaan ko niya for the second time around, iya kong gitagaan o inanit. Salveo barley grass. So, very effective kayo ni. And then, like me, nga na ako'y hyperthyroidism. So, nindot na akong tulog. Ako lang gibutang din hiya kay, hindi nga sudlanan, kay kung ano din hiya, may tendency nga, mayabo. And then, na siya kanang scoop sa ilaw. So, Ma'am Faye Ario of Bato Central School, thank you very much. Na-shock ko kay dili man din ni barato ra binog mga hundreds. This is actually 900 pesos and I would like to thank you Ma'am Maria Fe Aurio of Bato Central School. Thank you very much and million times of blessings you receive soon. Thank you. Thank you for the good things you had done to me. Thank you. But before that, ako ning mix sa hot water para ma-mix ug maayo and then butangan na siya gamay nga hot water and then pag ma-mix na nimo imo na siyang butangan og either tap water or cold water. Nam lami. Wala kay sa lasa nga kay kasagaran nga tamis nga na coffee nga. Kaya ako, I am addicted to coffee. But according to my doctor, ayaw na kainom og coffee kaya the more nga mo palpitate ang imong heart. No? Thank you. Thank you very much.